कल शाम के 4 बजे चकमाघाट बाजार आते समय लांसा कुमार त्रिपुरा को कुछ लोगों ने बेरहमी से पीटा। उन दुष्कर्मियों के नाम कुटू दास, मिठुन सरकार समेत अन्य। आज थाने में इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया गया। वाईटीएफ की ओर से पीटे जाने वाले युवकों को सराहना दी गई। उपस्थित थे वाईटीएफ जिले के सेक्रेटरी नीलकमल देववर्मा, वाईटीएफ तेलियामुरा जिले के committee president, YTF Teliamura जिले के वर्किंग प्रेसिडेंट मनोज देववर्मा। Sir, bobo hai koktwmani bisingtwi tini nwng o Asri Sri tini borom gwnang chini Sir Sunacharan Jamatia SDP ni thani ma phaikha? Belai kha khammani plus dukho nangmani, ang miya swrangchatini news naiwi bwkha tongwi maliya, ani dophani cherairok phaiwi Chakmaghato Ganganagarni phaimani, borok Chakmaghato borok beraina phaimani. Phaimani yagulo ei mwtai khimani borok naiphuru borok emon somoi garini nokhorkha, nokhorma jorao borok no kuno bujiyani swkangno borokno ei bong sako yak tisakha, yak tisama pore borok mane dukhu mankha, sako dukhu mankha, belai serious condition wngkha. Haiphano jara chini o Tripura rajyono tongthotok shanti poribeshno jara nosto khainai, tamo Tiprasa, tamo wansa, chini jara o situation no nosto khainai, mwtwi hai borok rokno chwng kuno dino phiyoglak. Ang SDP ni sabni thani phaiwi sapaikha, sapaima pore tabuk case FIR wngnai, case diary wngnai Teliamura PS o. Wngmani pore bumung rok rijaknai, rimani pore SDP sa kok rikha, dotino tini ni bisingo no bongno arrest khaijaknai. Phaimani pore yo bazar o phaiwi hati kisa phailaikha. Hinkhe borok khe Kali Puja ni din wngkhna, borok Kali Puja no kaikhna, hinkhe gari khungsa tongo, hinkhe tai khe Kali Mondri o rokolaijak, hinkhe yango tamni naisik hinkha chwngno, hinkhe tamni naisik hinkhe mokol tongma ba naikha chwngbo hwnwi sakha, hinkhe phaikha, roi sere phaikha, tamo saka, it beri phaikha. It bai? Bokhorok. Bokhorogo waisa bai dumsa, dumsa, dumsa rikha, hinkhe mo bisma bismi tobo bwkrwi rok kwplek paikhna, hinkhe kwpal bo tinta tinta silai ma rikha. Yer pore hospital bo ma thangkha, yer pore Telamura thana o phaikha. O thana o da phainai no? Tamo sakha? Phaiphuru borok mungsa se saya. Hinkhe oro bo thana o no thwi rok ani mo joto gana rogo, bwrwi rogo thwi kwthama se borok mungsa phano hiya. Hinkhe tai police gari kaisa phaikha. Bo khe mane chini tribal ta, tribal hinkhe borok khe tamni amtwi khe bo hinwi borok khe thangkha, hinkhe tei aroni waisa rok hinkhe thangse thangya, chini tribal ni, tribal tongo hinse borok khe thangkha, hinkhe borok aaj porjonto thangwi nai phaikha. Tini tabuk nwng oro kaisa oro tamni ma kwrwng kha? Aro bo khe chwng khe kaisa phaiwi complain nai hin khailaikha ta. Abo? Nini bumung khe? Ani mung khe Hori Mohan Tripura. Para khe? Para khe Ambasa Ganganagar Malda Kumar Para. Nini kaka ni bumung tamo? Ani kaka ni mung khe Lon Chakma. Nini bumung tamo? যথারীতি আমি তাদেরকে বললাম কেস, মানে কমপ্লেন করার জন্য। তারা বলেছিল আজকে এসে তেলিয়ামুড়া পিএসে তারা এই কমপ্লেন করবে, যেহেতু এই এরিয়াটা এই তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে পড়ে। আমি তাদের বলেছি, এই মুঙ্গিয়াতেও করতে পারে, যে কোনো জায়গাতে করতে পারে, তবে যেখানে ইনসিডেন্ট হয়েছে ওই জায়গাতেই কেস যাবে। তারা বলেছিল আজকে কেস রেজিস্টার, মানে গতকাল নয়, আজকে করবে। যথারীতি আমরা ওয়েট করছি, তারা আসলে পরে কমপ্লেন জমা দেবে, তারপরে আমরা কেস রেজিস্টার করব। তো স্যার, কতজনকে মারধর করা হয়েছে? কতজনকে এখনো ঠিক জানা নেই, জাস্ট ফোনে ফোনে বলেছে তিনজনকে, এতটুকুই বলেছে। কাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ? কাদের এখনো নাম দাম আমাদের কাছে আসেনি, তারা অভিযোগ করলে তারপরে ক্লিয়ার জানা।